tere õhtust või hommikust või mida iganes. Juhtus väga huvitav asi. Eestis ei valitud nüüd presidenti ja kõik liigub Riigikokku tagasi. Üldiselt ma olen nagu natukene pettunud, aga teises küljest jälle ma suhtun sellesse nüüd niimoodi, et meil on nüüd võimalus võibolla leida veel parem kandidaat, kui need juba olemasolevad kandidaatid olid. Küll aga tooksin välja selle, et see vist ei ole mitte kellelegi otseselt üllatus, et ma olen või noh, olin Marina Kaljuranna pooldaja. Ja kui lõpuks siis piedestaalil ja oli saatunud ainult või noh, oli jäänud nii-öelda Kallas versus Jõks, siis mul oli üldiselt selline, ma tunnistan, mul on see kognitiivne nihe, et ma nagu pooldasin Kallast, aga otsene põhjus mul nagu puudus, et ma ei tea, ta välimus, et meenutab natukene mu isa ja siis, no, miks mitte, no, et no, otseselt mul ei ole nagu probleemi, kui oleks Kallas on president või kui Jõks, noh, ma räägin praegu nendest kahest siis, et ma küll tunnen seda, et igasugused PR-imehed oleksid öelnud, oh, jumal tänatud, kui Kallas oleks saanud presidendiks, et ei ole otseselt vaja nagu vaeva näha siis presidendi sellise PR-oskustega ja nedasi. Jõksil ma arvan, et oleks seda kõvasti vaja leind. Aga mis mulle väga meeldis oli see, mis moodi pärast siis valimis tulemusi. Siis Allar Jõks ütles seda, et tema uuesti kandideeri, sellepärast, et rahvas või siis inimesed teda ei valinud, mis tähendab seda, et tema ei ole presidendi kandidaat. Ja see on lahe. Ja täpselt samamoodi otsustas ka Siim Kallas, et tema ei kandideeri uuesti. Ja minu suureks üllatuseks, mis on tegelikult nagu hea ja positiivne üllatus, sama ütles ka hiljem Mart Helme, et tema uuele ringile ei lähe. Kusjuures on nüüd see huvitav koht, kus ma olen, mul on ees artikkel uueduudised.ee ja Objektiiv. Ja see on asi, see on reaalselt kaks sellest saiti, millega ma tavaliselt olen lihtsalt nagu vastuolus või nii, et ei sobi üldse see jutt. Sest täna on mõlemas tekst, millega tegelikult ma olen üldiselt nagu nõus. Ma olen nõus sellega, et Mart Helme ütleb, et kõik viis kandidaati peaksid edasises kandideerimisest loobuma. Olles inimene, kes oli Kaljuranna toetaja nagu ise südames, siis ma leian seda, et kui Kaljurand ei kandideeri uuesti, siis on, et võibolla leiame kellegi parema, tõesti. Ja tegelikult siin on üks asja veel, millega ma natukene tahaks nokkida, on need inimesed, kes ütlevad seda, et tühjaks jäetud sedelid on mingis mõttes ilgelt suur probleem. Et valimiskogu, et need on rahva esindajad ja kuidas on võimalik, et nad ei suuda presidenti valida, siis mind näeb nagu ühes küljest nagu teeb kurvaks ja teises küljest näeb räigelt närvi nagu see, et ükskõik, mis rahva esindaja või who the fuck ever, nüüd siin kohal peal ma saan neile natukene pilduda sellistele ekre inimestele ja sellistele tulihingelistele konservatiividele veits nagu kive aeda, et kui räägitakse sellest, et ei täideta valitud inimesed Riigikogus ei täida oma lubadusi ja nii edasi, siis unustatakse meelega ära see, et valitud inimene on nagu oma mandaadis vaba. Ja siis, kui on valijamehed viskavad valgeid sedeleid, siis nad õigustavad. Ei, see ongi õige, sest et nad on just kui oma nii-öelda siis mandaadis vabad. Et selline valikuline kõrvale jätmine või siis valikuline mingisuguse argumenti kasutamine, et minu arust see on siis ilmakirjalik. Aga ma olen absoluutselt sellega nõus, et inimesed, kes siis valimiskogu liikmed, neil on õigus olla erapooletu just kui ja panna nagu valge sedel sinna kasti. Neil on õigus mitte hääletada ja see on minu arust see õige. Kui ma olin teismeline, siis ma leidsin, et on kas jah või ei, aga minu arust võib olla või ma ei tea, on ka kohati kõige vastus. Näiteks ma toon siin kohalt välja praegu, ma kujutan ette, et Ekre tahaks mind värvata pärast seda, mis ma nüüd ütlen. Taavi Rõivas tviitis, et minu tunnustus kandidaatidele tegid ära suure töö ja korralikud tulemused. Tuli, väga õige jutt. Ja siis järgmine lause, valimiskogu põrujad on need 60 inimest, kes tulemuse nurjasid.
mille nad nüüd nurjasid siis täpselt? Nad ei nurjanud mitte midagi, sellepärast, et meil on ikkagi eest tulemus ja tulemust ei ole nurjatud, sellepärast, et tulemus on olemas. Tulemus on see, et Eesti Vabariigi president ei saadud valitud ja selle uuesti tagasi Riigikokku. See on tulemus, mitte midagi ei ole nurjatud. Mis edasi saab, ei tea, kandidaadid on millised, ei tea. Ootan huviga, presidendi valimised on muutunud ka minu jaoks nüüd lõpuks huvitavaks. Ma olen hoidunud sellest teemast rääkimisest, sest et see on kuidagi tänaval on küsinud vist üks kolm inimest mu käest, et miks sa ei ole nagu rääkinud presidendi valimistest. Ja siis mul ongi nagu see, et ma ei tea, mul on nagu üks kõik, enam nagu väga ei ole, et nüüd on nagu põnev. Et ma väga loodan seda, et me näeme uusi kandidaate, ma loodan seda, et on üllatusi ka. Aga nüüd nagu ei olegi muud, kui kirjutage alla kommentaaridesse, mis teie arvate. Kas teie arvates ikkagi oleks, kas valimiskogus peaks olema inimesel kohustus panema risti õigesse kasti? Ehk siis, kas te ei ole minuga nõus või? Ja andke märku, kirjutage, mis teie arvate. Ja kohtume järgmine kord. Like ja subscribe ja midagi annas.